Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit an sa 30 mars la. Apartir demin 31 mars 2022, bann nouvo mezir saniter pou rant an viger ziska 30 zin. Vaccination Committee pe travay lor enn katriem doz vaksinasion kont COVID-19 ek par laswit pou ena bann rekomandasion neseser. Katriem zour konsiltasion prebidzeter azordi, Minis Renganaden Padayachy inn zwenn bann reprezantan dan sekter touristik. Amandman dan Landlord Tenant Bill, bann lokater bann lespas imobilie pou gagn 3 mwa siplemanter ziska 30 zin 2022 pou pey zot lwaye. Enn antrepo pou stok disik spesio pou ranze biento dan Riche Terre Business Park, Jin Fey. Sa proze la, li o kou de 250 milion roupi ek li pou operasionel disi 2024. Lor plan internasional, finn gagn enn atak dan enn trin dan Nigeria. Sa atak la inn fer omwin set mor ek 22 blese. Apartir demin 31 mars 2022, bann nouvo mezir saniter pou rant an viger ziska 30 zin. Nonb dimoun dan bann lie kilt ek o nivo asosiasion sosio-kiltirel pas a 50 dimoun olie 10. Selebrasion maryaz andeor leta sivil pas a 50 dimoun. Bann zardin piblik ek zardin zanfan pou reouver. Kat mezir pou kontigne mintenir: por mask, distansiasion fizik, aerasion bann lespas ferme ek servi hand sanitizer pou dezinfekte lame. Sa bann anons la inn fer dan enn konferans de pres anime par Minis Lasante Kailesh Jagutpal ek Zouber Jumai. Sa bann mezir la inn pran kouma finn explike par Kailesh Jagutpal ek Zouber Jumai apre enn analiz sitiasion lor plan internasional, alor ki viris Omicron pe kontigne sirkile dan pei ek bizin plis vizilan. Anou ekout Zouber Jumai ek Minis Lasante Kailesh Jagutpal. Konsernan bann aktivite ki ti otorize, nou pou kontign otoriz bann rasanbleman piblik, prive, sa, kouma li ti ete, avek enn maximum de 50 personn. Sa, se enn mezir ki nou pe mintenir e ki pa pe varye. Donk, le rasanbleman piblik, prive res avek enn maximum de 50 personn. Maryaz, fineray, maximum de 50 personn, li res parey, sof ke maryaz sivil, dorenavan, pou otorize a et selebre andeor de leta sivil, parski ziska ler ti pe fer maryaz sivil selman o biro de leta sivil. Donk, lofisie de leta sivil kapav al selebre enn maryaz dan enn lot landrwa, me touzour respektan maximum de personn de 50. Bann konplex sportif e zimnaz, touzour akse inikman a bann personn fully vaccinated, pa plis de 50 personn, ou alor kan lespas pa sifizaman gran pou kontenir 50 personn, enn personn par 4 met kare. Bann zardin piblik e parkour de sante ki ti ouver, res ouver, biensir, me nou finn desid pou ouver osi bann zardin zanfan ki ti ferme ziska mintnan. Donk, sa se deziem mezir ki varye. E zardin zanfan ouver, maryaz sivil otorize a lexteryer, andeor de leta sivil. Bann lie de kilt ki ti pe kontenir ziska mintnan 10 personn, le High Level Committee finn deside ke mintnan sa limit de 10 personn la, li pou varye, pou vinn ziska enn maximum de 50 personn, avek enn respe de reg saniter. Donk, le lie de kilt pou kapav, apartir de demin, kontenir 50 personn. E sa, se enn varyasion osi. Ziska mintnan, bann lie de kilt ti otorize pou akeyir 10 personn alafwa. Mintnan, se 50 personn alafwa. Lezaktivite sosio-kiltirel otorize avek enn maximum de 50 personn alafwa osi. Donk, nou pe armoniz le rasanbleman piblik, prive, le lie de kilt e lezaktivite sosio-kiltirel avek enn maximum de 50 personn. Kours ipik touzour in camera avek enn maximum de 150 anplwaye. Le restoran fast food pou touzour aksesib a bann personn vaksine, me Le mask res obligatwar pou lezanplwaye e lespas ant letab, li touzour bizin respekte, 2 met ant letab dan bann restoran e, biensir, nou demann ki ena enn aerasion maksimal dezespas klo. Laplaz ouver, li res biensir ouver e piknik touzour interdi. Lespor individiel e kolektif an plin-er otorize. Mo rapel zot ki spor individiel an plin-er selman ti otorize avan, mintnan se spor individiel e kolektif an plin-er ki otorize. Bann aktivite ki nou pe mintenir bann interdiksion, se touzour bar e diskotek, bann konser, bann sant kominoter, village hall e biro CAB pou res ferme, lesal de resepsion osi pou res ferme, sof pou laselebrasion de maryaz ki pa pou kapav akeyir plis ki 50 personn. Donk, vwala, se le restriksion saniter ke le High Level Committee, prezide par le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, finn deside e ki pe anons a lapopilasion ki pou rant an viger apartir de demin, 31 mars 2022, ziska 30 zin 2022. Donk, le gran variasion par rapor a mintnan, se le zardin danfan, le lie de kilt ki pas de 10 a 50 personn, lezaktivite sosio-kiltirel otorize avek 50 personn, e par kont, tou lezot aktivite ki ti interdi pou res interdi. Rodrig, kan nou ti gagn bann ka, nou ti met bann regulation spesifik dan se kontex ki li ete. Alor la, nou align Rodrig ek Moris. Alor, savedir, bann pasaze ki pe vinn Moris, avan zot pran avion, zot pa bizin fer okenn tes. E kan zot vinn alarive, zot fer tes, parey ki bann pasaze ki pe rant Moris depi bann lezot pei. Bann seki pozitif, zot izole zot pandan enn semenn, pa ena karantenn pou bann pasaze, parsielman vaksine ou non vaksine, me zot pou bizin izol zot pandan 7 zour. Parey seki nou, nou pe aplike a Moris, li aplike a Rodrig osi. Alor, bann Morisien ki zot, zot fully vaccinated avek booster dose, zot kapav al Rodrig ek pena okenn karantenn, non. Pou bann touris, bann mem reg aplike a Moris, setadir seki kan touris li vinn Moris, mem reg aplike pou enn Morisien ki al Rodrig oubien enn dimoun ki vwayaze depi Rodrig, li vinn Moris. Lor bann regulation lor vaksin, nou finn osi pran bann desizion konsernan ki vedir fully vaccinated, parski nou finn avanse. Lane dernier, nou ti pe apel fully vaccinated bann dimoun ki finn fer de doz, me mintnan, eksepsionelman, nou finn pran desizion osi ki pou fer booster dose pou tou bann dimoun ki finn fini fer sa, e apartir le 4 avril, se le booster dose ki pou pran an konsiderasion avan nou dir enn dimoun ki fully vaccinated. Alor, dorenavan, nou pou strik pou kapav ena, si pa kapav ena plis ki 6 mwa ant dernie doz ek booster dose, biensir, ou bizin fini fer booster dose. Petet mo eklersir li la. Vedir, si dan lepase, enn dimoun ki finn fer so booster dose apre 6 mwa, ziska le 4 avril, li pou konsidere kom booster dose, me apre le 4 avril, si avan so 6 mwa, li bizin fini fer so booster dose. Alor, nou fini donn sa osi enn ler, enn letan, kouma pou pas, kouma nou kapav anmemtan regilariz bann dimoun ki pa ti reisi fer zot booster dose dan 6 mwa. Apartir le 4 avril, ena ankor bann regulation lor restricted places, savedir kot ou pou bizin prodwir ou paspor ou pas vaksinal pou kapav rant ladan. Deza ti ena li dan enn sertin nonb de plas, me mintnan, nou etann li pou ankor bann lezot plas, bann multi-purpose halls, bann tourist residence e bann domenn, kot enn staff li bizin fully vaccinated pou li kapav rant ladan. Bann civil status office, setadir bann leta sivil osi, Alor, bann staff ki travay dan bann leta sivil, zot bizin fully vaccinated. Registrar General Department, sa osi laba, bann staff bizin fully vaccinated. Wastewater Management Authority, Registrar of Companies, Konsey de Distrik e Minisipal, National Land Transport Authority, Lapost, Biro Sekirite Sosial, National Employment Foundation. Alor, savedir ki sa bann plas la, tou bann staff ki travay laba, zot bizin ena stati de fully vaccinated. Enn piblik, li, li kapav al laba, al pran servis ki li bizin, nou pa pou exiz sa stati de fully vaccinated la. Me bann staff bizin fully vaccinated. Li parey kouma bann lekol, bann diferan, bann dan lopital, alor bann staff, zot, zot bizin fully vaccinated. Se lamem soz ki li aplike pou, apartir le 4 avril, pou sa bann staff la, dan sa bann diferan departman ki mo finn dir la. Koumsa, nou pou asire ki sa bann staff zot proteze e koumsa, nou kapav bouze plis delavan. Vaccination Committee pe travay lor enn katriem doz vaksinasion kont COVID-19 ek par laswit pou ena bann rekomandasion neseser o High Powered Committee. A note ki 3 milion doz vaksin inn administre, lor lakel 1500 dimoun inn gagn enn lefe segonder, de ka konsidere serye. Minis Jagutpal inn dir ki sa de ka la pa kapav atribie li de fason definitiv akoz vaksin. Plis detay dan sa reportaz la. Eski bann Morisien pou bizin fer enn katriem doz vaksin kont COVID? Bann reg pe atann bann rekomandasion Vaccination Committee. Enn de bann pei kot nou finn vaksine le plis, nou probableman, avek les Seychelles, le pei ki le plis vaksine an Afrik, e nou finn vaksine plis de 90% de la popilasion adilt, e dan la popilasion vaksine, nou finn depas le 50% ki finn fer booster dose, e tousala fer ki nou trouve ki le rezilta son la. An se moman mem, pe travay lor enn program e ki pou rann piblik enn fwa ke sa se avalize par le High Level Committee e le Konsey de Minis. Donk, kot pou reflesi lor la katriem doz evantiel, kot pou reflesi lor lakestion ki ou'nn poze, setadir le booster dose chez les moins de 18 ans. Lor 3 milion doz vaksin ki finn fer ziska zordi, 1500 dimoun finn gagn bann lefe segonder minim. Minis Jagutpal inn donn bann detay. Boukou fwa, nou trouve dan lapres montre ki enn vaksin inn fer bann problem. Nou'nn fer plis ki 3 milion doz de vaksin e nou finn gagn selman de ki lie avek vaksin ki bann ka serye. E sa osi, nou pa ankor definitivman pa atribie li a bann vaksin. Sinon, tou bann reaksion ki'nn gagne, se bann reaksion minim. Le Pharmacovigilance Committee, li finn etidie, fer bann tes, poz bann kestion, epi fer so rapor, kot zot pa atribie sa a direkteman lakoz bann vaksin. Rapor lodit lor depans Minister Lasante, lie ant ot a sistem karantenn, inn osi fer lobze enn kestion. Ou bizin ena enn lozistik, ou bizin ena personel pou kapav monitor tou sa. Pa bliye, le sistem de lasante ti pe roule paralelman. Ki difikilte nou gagne, bizin al pran dimoun depi dan so lakaz, transport li, amenn li dan karantenn, fer so tes, trwa tes ti pe fer alepok. Premie, bizin gagn priorite ki dimoun la pa pli kontamine, bizin met li dan sant de karantenn, vey so lasante. Dakor, mo toutafe dakor ek rapor lodit, hein. Mo bien kontan, anfet, kan lodit, li tir bann, ou kone, li trouv bann kiksoz ki li met nou okouran. Apre, anmemtan, nou, nou kapav pli prepar nou. Me se enn sitiasion ki ti pa fasil. Se pa o zour o landime ki nou gagn letan fini met enn striktir pou ena enn kontrol, nou kapav kone komie dimoun pe rantre, komie pe sorti. Nou ti get esansielman lasante dimoun la. Dokter Zouber Jumai finn osi reponn a enn kestion lor kantite dimoun admi dan bann lie de kilt e li dir ki lasouplisman bann restriksion pou fer par faz. Emision Redaksion Focus aswar pou konsakre lor COVID-19 ek bann mezir saniter. Enn emision a swiv lor MBCN, lor MBCSat apartir 20h30. Kreasion enn Water Infrastructure Development Plan dan Rodrig pou asir aprovizionnman regilie delo, se enn parmi bann size aborde ant le sef komiser Johnson Roussy ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Port-Louis azordi. Sef komiser inn osi prezant diskour program nouvo lekip Lasanble Rezional Rodrig. Nou fer lepwin avek Sarah Ouno. Laprovizionnman delo dan Rodrig parmi bann pwin inportan ki'nn aborde par sef komiser Johnson Roussy kan li'nn zwenn sef di gouvernman Pravind Jugnauth. Sef komiser pe koz lor miz sir pie enn Water Infrastructure Development Plan avek led Moris. Nou'nn explik le Premie Minis nou volonte de met boukou de resours de nou bidze e osi le bann bayer de fon e le gouvernman santral osi, petet si zot kapav ed nou dan nou volonte eliminn le problem delo a Rodrig atraver enn Water Infrastructure Development Plan ki nou pe anvi fer sir 5 an e sir 10 an, kot nou pou definir bann priorite e bann gran travo ki nou anvi fer dan le sekter delo pou nou ogmant nou kapasite de kaptaz, de stokaz e osi enn inite de tretman delo a esel de Rodrig ki pou fourni Rodrig sir enn baz kotidienn an delo potab pou so popilasion. Parmi bann lezot size ki'nn aborde, devlopman lepor ek laeropor ek osi duty free dan Rodrig, lanvironnman ek travay pou bann zenn. Johnson Roussy pe asire ki nouvo lekip pou kolabore plennman avek gouvernman morisien. Nou finn osi koz lor lareform posib de Rodrigues Regional Assembly Act. Nou pou travay pou nou ranfors le lien, mo pou dir, politik, konstitisionel, amikal e fraternel, lanvironnman, lasante, travay pou bann zenn, kouma servi nou bann mwayin e nou bann dispozision ki nou ena sou lotonomi de Rodrig pou nou amenn bann rezilta. Sef komiser inn osi efektie enn vizit de kourtwazi dan State House dan lamatine, kot li'nn zwenn Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun. A Premie Minis ek a Prezidan Larepiblik, li'nn remet enn kopi diskour program, swa enn dokiman ki kontenir bann proze pou Rodrig ki etale lor 5 an. Katriem zour konsiltasion pre-bidzeter azordi dan Port-Louis, Minis Renganaden Padayachy inn zwenn bann reprezantan dan sekter touristik, lotelri, transpor ek bann plezansie. Parmi bann propozision, ogmant nonb bann vol ver Moris, promouvwar vizibilite Moris lor plan internasional, revwar protokol saniter ek formasion bann zenn dan sekter otelie. Lor plan internasional, finn gagn enn atak dan enn trin dan Nizeria. Sa atak la inn fer omwin set mor ek 22 blese. Dan sa trin la ti ena 970 vwayazer ki finn atake par bann zom arme ver 21 er. Dapre plizier bann sours, bann ki'nn atak sa trin la inn deklans bann explozif ki'nn andomaz bann ray ek zot finn tir plizier kout bal. Anou get nouvel letan. Aswar pou ena lapli ek sa bann lapli la pou akonpagne bann loraz. Demin pou ena bann lapli dan rezion lest, dan lesid ek lor plato santral. Bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve 6 er 16 ek li pou al dormi 18 er 11. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.